أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. الحمد لله القائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقرآن الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, pada hari Jumat yang mulia ini, Khatib ingin berpesan kepada diri sendiri serta kepada jemaah sekalian, marilah sama-sama kita berusaha mempertingkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan kita semua akan memperolehi rahmat Allah dan menjadi orang-orang yang berjaya di dunia dan di akhirat. Pada hari yang mulia ini, Khatib akan membicarakan khutbah yang bertajuk Mulia dengan Ilmu. Jemaah Jumat yang dirahmati Allah, sesungguhnya agama Islam amat memberikan perhatian terhadap ilmu. Dengan ilmu, seseorang mengenal Tuhannya, memahami tujuan hidupnya, dan membezakan antara yang hak dan batil. Perhatian Islam terhadap ilmu. Perhatian Islam terhadap ilmu ini dapat dilihat apabila terdapat banyak ayat Al-Quran serta hadis Nabi yang menyebut tentang ilmu dan pendidikan. Bahkan wahyu pertama yang diturunkan juga menyentuh berkenaan perkara ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Alaq ayat 1 dan 5. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra' wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Shadaqallahul azim. Maksudnya, bacalah, yaitu wahai Muhammad, dengan nama Tuhanmu yang menciptakan, yaitu sekalian makhluk. Dia menciptakan manusia dari sebuku darah beku. Bacalah, dan Tuhanmu yang maha pemurah, yang mengajar manusia melalui pena dan tulisan. Dia mengajarkan manusia apa yang tidak diketahuinya. Imam Al-Sayyid Tertantawi dalam tafsir Al-Wasi menjelaskan bahwa antara tujuan wahyu pertama yang diturunkan ini adalah bagi menarik perhatian umat Islam terhadap budaya membaca dan menulis serta ilmu pendidikan. Justru itu, sebagai seorang mukmin, seharusnya budaya menuntut ilmu perlu diberi perhatian sewajarnya. Sentiasalah kita berusaha untuk mendapatkan ilmu, sama ada melalui sistem pendidikan formal maupun sistem pendidikan yang tidak formal. Ini termasuklah seperti mendengar ceramah dan tazkirah di masjid-masjid, budaya membaca, saling menasihati, berbincang, dan lain-lain. Perkara ini amat penting sebagai usaha meningkatkan terhadap tahap kehidupan kita agar bertambah lebih baik daripada sebelumnya. Bahkan lebih dari itu, ia juga akan membantu kita untuk berjaya di akhirat kelak. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilma sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Sadaqallahul azim. Maksudnya, sesiapa yang menempuhi satu jalan untuk menuntut ilmu, maka Allah akan permudahkan baginya jalan ke surga. Hadis riwayat Muslim. Muslimin yang dikasihi Allah sekalian, seharusnya budaya ilmu perlu disuburkan dalam masyarakat. Setiap orang perlu memainkan peranan masing-masing. Dalam konteks keluarga, peranan ibu bapa sangat penting dalam memastikan anak-anak memperolehi ilmu dan pendidikan yang sewajarnya. Ibu bapa adalah pendidik pertama dan paling utama dalam kehidupan anak-anaknya. Bahkan keluarga merupakan institusi pendidikan yang pertama untuk anak-anaknya, bukannya sekolah atau madrasah. Justru itu, penekanan ilmu agama seperti ilmu tauhid, adab dan akhlak perlu diterapkan sejak dari rumah lagi. Ini amat penting bagi melahirkan generasi yang mempunyai jati diri yang kuat serta mempunyai sahsiah maupun pekerti yang tinggi. Justru anak-anak perlu dibimbing mengenal Allah, mencintai salat, menghormati orang tua dan menuntut ilmu dengan tekun. Jadikanlah didikan dan bimbingan oleh ibu bapa itu sebagai satu usaha memelihara ahli keluarga daripada azab api neraka. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Tahrim ayat 6. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara 'alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahu alazim. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, peliharalah diri kamu dan keluarga kamu dari neraka yang bahan-bahan bakarnya adalah manusia dan batu berhala. Neraka itu dijaga dan dikawal oleh malaikat-malaikat yang keras kasar, yaitu layanannya. Mereka tidak berderhaka kepada Allah dalam segala yang diperintahkannya kepada mereka, dan mereka pula tetap melakukan segala yang diperintahkannya. Oleh itu, ibu bapa janganlah sekadar menyediakan keperluan zahir seperti makanan dan pakaian semata-mata, tetapi perlu juga memberi makanan rohani, yaitu ilmu, iman dan kasih sayang. Dan kesepaduan ilmu akademik dan ilmu agama pasti akan membawa kepada masa depan anak yang lebih cerah. Sidang Jumat yang dikasihi Allah sekalian, sememangnya tanggung jawab mendidik dan memberi ilmu untuk anak-anak merupakan satu amanah yang amat besar yang menurut usaha dan pengorbanan yang berterusan. Usaha dan pengorbanan ini perlu dilipat gandakan lagi, apalagi apabila melibatkan anak-anak yang dikategorikan sebagai anak istimewa. Anak istimewa ini adalah anak-anak yang mempunyai kelainan upaya seperti dalam aspek penglihatan, pendengaran, pertuturan, fisikal serta masalah pembelajaran. Kita perlu menerima hakikat bahwa golongan anak istimewa memerlukan perhatian dan sokongan tambahan daripada berbagai pihak. Mereka bukan sekadar insan istimewa, tetapi juga memiliki potensi yang unik dan berharga. Pengesanan awal perkembangan mereka amat penting agar bakat dan keupayaan sebenar dapat dikenal pasti serta dibangunkan melalui sistem pendidikan yang sesuai. Sebagai ibu bapa, kita perlu memahami bahwa setiap anak berkembang mengikut kadar yang berbeza. Ada yang pantas menguasai sesuatu kemahiran dan ada yang memerlukan lebih masa pada aspek tertentu. Oleh itu, kepekaan terhadap perkembangan mereka amat dititikberatkan agar sebarang keperluan khas dapat dikenal pasti lebih awal dan tindakan yang sewajarnya dapat diambil.
Masyarakat juga harus bersikap cakna dan prihatin terhadap keluarga yang dianugerahi anak istimewa. Sokongan moral dan pemahaman daripada persekitaran akan membantu mereka menjalani kehidupan dengan lebih mudah serta memberi ruang kepada anak-anak ini untuk berkembang dengan lebih baik. Hadirin jemaah Jumat yang diridhai Allah sekalian, menyimpul khutbah kali ini, marilah sama-sama kita menghayati beberapa pengajaran yang dapat kita ambil daripada intipati khutbah yang disampaikan sebentar tadi. Yang pertama, sebagai seorang mukmin, kita hendaklah sentiasa berusaha untuk mempertingkatkan keilmuan kita selaras dengan saranan dalam agama itu sendiri. Yang kedua, rumah adalah madrasah pertama anak-anak. Oleh itu ibu bapa perlu memainkan peranan yang aktif dalam memastikan penerapan budaya ilmu serta adab kesopanan ke dalam diri anak-anak. Yang ketiga, pengetahuan dan pendidikan membolehkan masyarakat lebih memahami dan menghargai kepelbagaian budaya. Masyarakat yang bersatu dan hidup dalam keharmonian serta mementingkan semangat perpaduan sejati akan menjadi lebih produktif dan inovatif. Keamanan dan kestabilan yang diperolehi daripada perpaduan berupaya mengembangkan ilmu pengetahuan dengan lebih baik lagi. Dan yang keempat, perhatian yang lebih tinggi dalam usaha memberikan pendidikan berterusan, khususnya golongan anak istimewa, turut diutamakan. Masyarakat perlu berperanan memberi kerjasama yang sebaiknya agar segala usaha dapat digembling sebaiknya. Akhir sekali, marilah sama-sama kita menghayati firman Allah dalam surah Al-Mujadalah ayat 11. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajah. Wallahu bima ta'maluna khabir. Sadaqallahul azim. Maksudnya, supaya Allah meninggikan darjat orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan agama, yaitu dari kalangan kamu, beberapa darjat. Dan ingatlah, Allah Maha mendalam pengetahuannya tentang apa yang kamu lakukan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qali hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina habibina wa syafiina wa zuhrina wa maulana walhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa alamu anna Allah amarakum bi amrin azim, amarakum bis salati wa taslim ala nabiyil karim. Fa qala Allah ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amin ya rabbal alamin. Allahumma fil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzilir rahmah wal barakah wal hidayah was salama was sakinah was sihhata daimatan ala malikina
ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung. Wa kadzalika ala fakhamatir ra'isil a'la, tuan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sabah. Waj'alillahumma hazihil baldata wa sa'ira bi'adil muslimin aminatan mutmainnah innaka raufur rahim. Allahumma adfa'anna al-bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina hadza khassa wa min buldal muslimin amma innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, selamatkanlah saudara kami yang disalimi di bumi Baraka Palestina, yaitu Sudan dan negeri Syam sekitarnya. Kasihanilah dan limpahkanlah rahmat-Mu ke atas mereka. Ya Allah, naungilah kehidupan kami, tempat ini, estate ini, kampung ini, tempat kami mencari rezeki, negeri dan juga negara kami. Hiasilah diri kami dengan sifat terpuji dan jauhi kami daripada sifat yang keji. Satukanlah hati kami dalam menegakkan kebenaran, mencegah kemungkaran. Perelokkanlah pekerti kami dengan jalinan perpaduan, sentiasa berlapang dada dan mengutamakan sikap tabayun serta ilmu dalam setiap tindakan. Ya Qadiyal Hajat, jadikanlah kami dan keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan solat secara berjamaah, menunaikan zakat, berpuasa dalam bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau ridai. Sesungguhnya hanya kepadamu jua ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bi'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal azim yazkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wa la dzikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.